Late nambat 72. Thuman kumpipa ukna. Pasian aw, nangma thutang kumpipa hilh inla, nangma thuman kumpi tapa hilh in. Amah in thumanna tawh na mite tungah thu khen henla, na mizawngte tungah thu a tangin khen ta hen. Mual liante le mual neute in thumanna tawh na mite adingin nopna tampi piangsak ta hen. Amah in mizawngte ading thu a manin khen henla, micimawhte tungah suahtakna pia in, midang a nengniamte sucip gawp ta hen. Ni le kha a om laiteng khang tawntungin amah hing ta hen. Amah pen pawnlak lopa tungah a kia guah, lei a kawtsak guahzu tawh kibang ta hen. Ama hun sungin thuman pung henla, khapi a bei mateng nopna om ta hen. Ama ukna tuipi khat pan tuipi khat, gunpi panin leimong dongin om tawntung ta hen. Ama galte khempeuh ama mai-ah kun uh henla, amah a langpangte leilak kidenna uh hen. Tarshish kumpite le tuikulh neu-a kumpite in ama tungah siah pia uh henla, Sheba le Sheba kumpite in letsong puak ta uh hen. Kumpi khempeuh ama mai-ah bok uh henla, minam khempeuh in ama na sem ta uh hen. Bang hang hiam cihleh micimawhte in a koh ciangin amah in honkhia a, mizawng a huh ding a om lote amah in a honkhia hi. A thakiam a cimawh mite amah in hehpih a, micimawhte nuntakna amah in a honkhia hi. Amah in amaute pammaihsa ahih manin netniamna le ngonghihna panin amaute a honkhia hi. Amah a khansau henla, Sheba gam a khamte ama tungah kipia ta hen. Ama adingin thu kingetsak tawntung henla, sun thapai-in ama adingin thupha kingetsak ta hen. Gam sung khempeuh ah an tampi tak piang henla, mual liante dawnah dim mema in Lebanon gam hoih sung bang ta henla, gamlaka lopate bangin khuapite sunga a om mite pung ta uh hen. Ama min kip tawntung henla, a minthanna kip paisuak hen. Ama hangin mite in thupha ngah henla, minam khempeuh in amah pen thupha ngahpa ci ta uh hen. Na lamdangte a bawl amah bek ahi Israel Pasian, Topa in thupha ngah ta hen. A minthang ama min in thupha ngah tawntung henla, ama minthanna tawh leitung khempeuh kidim ta hen. Amen, Amen. Jesse tapa David thungetnate a beita ahi hi.